Waked ring Weda. Wénten ibadah uling di Pikat. Buku Manis komén. Wih. Rauh mriki dah, tadi lumayan becik pisan gitu. Sang sami sampun muwekang wicaksana ring dadi Ulam nutung. Krama sami. Mawinan dari Sang Hyang Paramalédan, wiakti nuntun saparindikan parikramane. Latika kertan jagat. Inggihan puniki raris sane banget dados pisarat mangdene prasida raris ngemah mungkin ka ketah jagat. Ida katur ngalap rabi. Mawinan, mawinan raris ring anggan dini katurang kekahanan Ida ngambil rabi. Brahma wiwaha ucapan. Mawinan iriki kabaos Brahma wiwaha punika sami kabaosang. Punika Kayuwakti kalintang mautama, kalintang mautama, wiwahane sane asapunika. Daweg nangun yadnya agung. Naler mangkin katurang, diparindikan sing jauh. Nangun yadnya sane kendah luwih agung. Raris ngaturang anggan Ida maraga pinandita punika sane muput, muput yadnya. Sang Wiku. Dani Wantah putrin Idane punika mara. Yaja Manikya. Kanggen rabi Sang Pandita. Wantah putran Idane, putran Idane. Kanggen rabi ring Ida Sang Maraga Pandita. Dewa Wiwaha. Mawinan raris sangkaning Ida maraga sumih ngambil pesan Idane mawinan Dewa Wiwaha wastani yadnya.